Umphathiswa wezothutho kwele Mpuma Koloni uXolo Nqathu ubize uthethathethwano kwiphondo ngokubanzi namagosa ezendlela kunye namagosa okhuseleko ezindleleni njengenxalenye yeenzame eziqhubekayo zokuqinisa umthetho wokhuseleko ezindleleni phambi kwexesha likaxakeka lePasika ukunciphisa ukubhubha kwabantu ezindleleni. Ukanti ophuma kwi-driving school kule nkqubo uthethe wathi Le Eastern Cape Driving Schools Task Team iqalwe ngomhla ka-21 ku-August kulo nyaka uphelileyo, apho kuye kwaconsolideyithwa izi-structures zemibutho ebikhona apha ephondweni kufunwa i-representation ye-driving schools. So i-task team ke ijikelezile isiya kuwo onke ii-districts ezikhoyo apha e-Eastern Cape, izama ukuqokelela all the necessary information, sizama uku-establisha ne-database ye-driving schools, ngoba iinjongo zesebe kukuba iregulate i-driver training industry. Ndicinga uba sonke siyayazi into yoba i-driver training industry yalapha e-Eastern Cape ilusi, to a point that if ujikela kweli cala uva kuthethwa ngokuthengiswa kwee-licenses nee-learners and everything, i-corruption ke ngamabhafutshane. So ngoku kwafumaniseka into ebangela into yoba i-corruption kubonakala into yoba ingaka apha kule industry, it's because i-industry is not regulated. So i-department ngoku injongo zayo kukuyiregulata i-industry so that kuqinisekwe into yoba ngubani othatha inxaxheba kwizinto ezidibene nofundiswa uqhuba kwabantu apha e-Eastern Cape. And ke ngoku kukhona ne-process of ensuring that everyone onguno-driving school ofundisa abantu ukuqhuba kwayena uye wathi undergo a certain training kwenzela into yoba ube unayo i-instructor certificate, qualified to teach abantu ukuqhuba. Apha ke ngoku kuzolontshwa eso sigqeba sezo driving schools, kusenziwa sure ke into yoba ku-extendwa ii-terms of references. Bekune-terms of references and i-term yale task team ibingu-5 months from ixesha loku-establishwa kwayo. So ngoku today kuqala a new term ke ngoku ezawuthatha i-5 years unless ugovernment uyayikhupha ke ngoku umthetho othi makuregulate, which is a national regulation. Until then sizabe sisebenza ngezi terms of references ezizophehlelelwa ngumphathiswa again extender the term involving or including ke ngoku zonke ii-districts, because andazi noba benivile na, but there are 2 delegates from each region, which is 6 regions nee-metros eziyi-2 plus the existing task team. So ngoku there will be 20 representatives